phat lam a um hiu hiu e. Ipi chu hijongle, Pathen in alungsetna amaipui uva, tuni lha chan gei damna eipeh uva, ahinna thua kitilkhou thei dinga damna eipeh u hin jing Pathen ahi jeh chun thangvahna ama eipeh uvin. Mo a kathusei khatvei vei le agana nahet thei louna kikah uva tuni lha hi brush a kan the ding ahin. Houbung program ana kisem a chun, date 3 nilhah program ana kisem pat a chun, speaker hi um talou ding. Ajeh chu last ni hi atamjo lenkhom kingah lou. Aban le, recording secretary report na hile kipa thuseina ahung hi a le achaina hi among mong a eiho Kukite dinga hin achaina hi program hi abichin jin. Hiti jeh chu program ana kijih a chun speaker phat chu ana kikah a, ana kidalha ahin. Ahinla anal thei lou jeh chu asung la lamkai ho toh kihoutoh tante tia chu speaker chu ga kimu koi koi ahin. Program phat hi a speaker ga jao lou ding chu nal poi kitia chu kijih mei mei ahin. Hiche jeh chun hiche toh kilhon a chu kahung kigot na ahin. Hitia chu jing nilhah ang khu houbung program a chu jing nilhah chan ahi nalai in. Hijongle jing nilhah program akigot dungjuia isei bang uva chun recording secretary report na ahin, ijakai a dinga, icha dinga chu hung kiot na ahin. Hijeh chu tuni lha hi kei a dinga, kum thah iman u, phat luna dinga achaina hung hi ding ahin. Pung ivet a le pung 8 ahung nai lam kit tan. Chapang ho tamjo umlou hi, noi langa hol langa dinga khu kigong gam hi kit ding katahsan tan. Ahinla noise man le iman ahipon, hiche khu tuchung eiho program ahi naipon, hiche khu extra ahi na. Extra ahi jeh chun, hiche lang ding jong chu igel diu, hilang jong hi igel diu ahi. Hiti jeh a chu ani ni a, tehse ho mo jong bong lou ding, gul jong thi ding ti tabang a chu ani ni a ibol diu ahi tin. Vaigei jongle abul a pat a, ani ni a pat a hung vaigei ahi jeh chun akihethem jeng u te na. Tun lha phat na hin, kakigotna hi kikhelna. Ahilou le tu phat hi, ipi phat ham. Tu phat hi iga vet a le, mi jouse khantouna mano ngan, khantouna ngan ahi tan na. Eiho jong kon ija thei ham phat khat teng le, worship service jong hi online a in lah mai thei u na. Zoom meeting a in bol mai thei u hi phat hung che henlang hile. Khantouna, tu phat a chu iga vet a le khantouna jat chom chom um tai. Hiti jeh a chun khantouna. Kei hi khosunga dia ga ve leu chun khanglai te lah jong lekha sim lou pen, amol pen kahi ding. Ei Thadou pao jong hi kadei bang tah jong kasim jong le bang le ka-o nalai. Jih lang itia jong le kiphatseina lou a ka lekha jih koima na sim thei lou hi. Na, hitabang chu ahi, kahi ahi. Hijongle puhnatna jal a, loi le gol khat le ni a kon, chutah miching le mithem ho a kon a, imu khat le ni kaseidoh nom e. Tuni phat a nu le pa te khangdong ho jouse, khantou ding kadei e ti sese, ikhut ga adom u te, lungset tah in. Khantou ding kadei e ti sese. Kipa um in a, khantou ding dei soh keu hih in. Ale khantouna dinga chu, koi mopohna ham. Eiho khu ka ding gasei u te. Aneo a gasei u te, khanglai te, ti nge. Khanglai te kakhantouna diuva chu koi poimo dem. Youth chairman pa poimo de o. Youth chairman pa bou chu achangseh a chu itobang khangtou jongle hithei lou ahi. Na, akhantou chu ama ding bou a kikhantou ji. Secretary jong chu tabang. Hitia chu khantouna phat sung in ihum u ahi tah jeh a chu khantou mano khantou dei ihi jeh uva chu khantouna dinga chun thildang kahin hop lou ding ahin, ichenau janhi a chu neo khat kaphajep tan janhi tan jan hi sun tam. Songdo khosunga ipi dinga tu phat na hi Pathen in kho nom hijat, gam nom hijat na Manipur Songdo hiche lai a hi napinsah khel khel ahi dem. Tu phat na hi kati chu. Phatmo le kum 20 jou lang le hung ping le chun phatmo le Songdo jong hi building ana um in tin nom tah ana hi mai thei chu. Ahilou le achesa jong chu itobang ham khat ana hi mai thei chu. Ahivang hiche jouse chu la tu phat tah hi Songdo a hi nachensah, napinsah ham, naseiletsah ham. Ageldoh lou tamtah ahi mai thei. Pathen in manna nom khat nanei jeh a chu. Hiti jeh a chu tu phat na lai na um ahin. Hitia chu Songdo khosung, houbung sung khantousah ding le jemhoi ding chu koi mopohna ahi dem. Haosate jong amaho bou jong hithei lou chu. Amaho chu aching athim ngen hiu jongle, kho mipi jal a chu amaho bou chu khosung khangtou thei kit dih lou. Ahilou le kho mite jong chu kikhangtou mama nang haosate chu lavai tah in um henlang hile khang thei kit lou ahi. Ale youth Youth department, ahilou le, youth club, akhantouna dinga hung chu. Alamkai ho bou bou chu, khantouna ding mano in chatna nang peng peng jong le, anungjui, atohson ding lou le, khangtou lou ding. Hijeh chun tuni phat na hin, songdoh khosung, houbung sung, khantouna ding le, jemhoina dinga hi, kei kapoimo e ti hi, ilungsung uva kikoi masat pen u angai. Kapohnat pen ahin, khangdong ho lah a Pathen jal in, kahet kham kham in kahin sei, kahin sei. Ahinla, vangphat umcha khat in, tuchan gei hin koiman ajui poi. Akhangtou poi, ti lang kajou kasei lou ding ahi. Khantou ding chu idei soh kei u ahi. Ahivang khantouna ding hi mi khut na ikoi u ahi. Building a cheng in lang, jeep le car nei in lang, akhangtou pen in kikoi in. Society a pan nalah lou a, phat napeh lou ahile, nakhantouna chu na insunga kichai ding. Aching pen hin, Pathen jal in, youth club hon tu jingkah, education, secular lang education la, alolhing ho ahin lah ho chu ivet na hile, class Pathen jal a hi, class 11 a pat chunglang sing, 11, 12, BA, BSc, MA, MSc, mi 21. Na, 21 lhing ta chu, ga ngaito tau. Songdoh khang a dinga chu, one hi mai thei chu. Na, ale itan miching chu jat um ta. Ahilou le lekha them chu jat um ta. Khanglai sung khangtou la, houbung sung khangtou thei lou ham. Ichihna pau, mi lah a apply ibol nom lou chu. Society a ipohdoh nom lou chu. Chuchu hoiya kon ham. Kei kaphat vang chu, ahuh ngai poi. Hijongle miching mithem ho asei ding chu. Abul chu nu le pa hung hi ahi. Ipi bol a khanglaite, amitmo na khanglaite bou nangoh u ham. Hithei lou ahi. Insunga nu le pa in ahin hil a, amasapen a insunga hung kipan a, hitia chu hung kalsong a, abana society a hung lut ding ahi. Chu insunga nangin jong natoh jou lou khat chu, khanglai ho nangoh chu hithei lou ahi. Hiti jeh a chun, amasapen a, kaphat masa ang kasei tan, tuni phat na, tulai ipao meu, alen in jong, aneo in jong, chapang in jong aman, Hera, ti kasei ta chu na. Hichu hung chu, eiho in gatoh nai gel vang uva chu, chuchun thil tamtah ahin suhset ding ahi. Kasei tan, ikihou a jongle, itobang a chun kidonbut ta chu o, kijana um talou chu me. Chu hung chun ahin suhset ahi. Aban le nu le pa te in, ichate ho hi, secular education line, lekha themjilna school maimai dinga ikhohsah u ahi. Tuni phat a hi kasei nom. Ale, hinge, lekha ha sim a isim diu ahi. Ale, lekha kachan lekha sim e tia, department, SYSL lo, kiloikhomna isol nom lou, pan ilahsah nom lou, phat ipeh nom lou ahile chun. Chuchu kasei ahi, ichihna, ithepna ho chu. Ei chu aching tah a ikikoi vang a chu, chuchu hithei lou ahi. Langkhat langa, phailang, ahilou le gamdang a, tekah chu kivaihomna, kiloikhomna jong kibang lou ahi. Phailam a kiloikhomna toh, Lamka langa toh, Kangpokpi, ahilou le Moreh lang, hiche langa, tun Pathen jal hin lekha sim ho ivetna jongle, Manipur sung hi ilu suhbut tabang u ahi. Pathen phattheibohna ichan. Ale, chu jouse chung kidong khom a nang hile, chu jouse chung kisukhom a nang khantouna chu hin polut khom soh kei u le, iti nop tadem. Hiche ahung kipolut thei louna chu, amasapen a nu le pa te in. Kacha hi lekha sim ahi, lekha hoitah in kisim in. Ale, langa khanglai ten program akigon a jongle, hitabang kingaicha ho chu, hung doh thei talou chu, hung jao thei talou chu me. Ale, amaho chu khanglai, ale, songdoh khosung mi hilou ham. Na, hiche tabang chu program ho jouse um phat le, nu le pa te, ichate anop lou, hei, hiche khu, nang mopohna ahi, nache ding ahi, hin sol tau. Chuphat le chun, nom ding khangtou ding ahi. Panna bei a, social gathering ho, night program, sport aum ahile, ichate, che ho, nati vang le, kache le, ache thotho, ipi nasei vang, ima nasei lou chu. Ale ipi dinga chu hitabang thilpha kigong hoa chu isol nom lou u ham. Hijeh chun khantouna alhasam e. Ale khosunga um ho, kei lam keina angol sese. Bible in mitcho le mitcho akilam kila ngal koma khel ding ti, cho koma khel ding ti chu me. Ale keiho ABC helou ho sese chu ka kiloi khom khom ding le ka ma tha diu ta chu. Ki ma tha di ta chu me. Hiti jeh chun, kum thah ahi toh kilhon a hin, i thupi uva, athah, ahilou kikhelna, ahi jeh a chu kasei e. Ka pohnat jeh a kasei e. Hijeh chun, ngailut umtah. Nu le pa ten, khanglai te lhahsamna jong mo sei sei pou hite. Kasei banga chun, abul ahung hoi a le, ale jong chu hoi tete. Chulai a kitung ho hi, abul lang sang chu, ei chu hoi pa hoi tho na chu na. Ei vang chu hi chat, ong chat thei lou chu, i toh kha lou ahile. Hitabang bep chu hi. Achung langa chu pa sel sel jing ei vang chu abul chu an ahin pe ding le, ahin sukhang ding, ahin chasah ding chu umlou jeh a chu. Hiti chu hi. Ale ipi ti tuni chan geiya hi. Sungdo sung, houbung sung, khanglai te lah hi. Service nei khat cha umlou ham. Officer khat cha umlou ham. Mi jong anei chu la, eiho i nei thei u chu la. Ipi dinga i nei lou ham. Amasapen a nu le pa te. Eiho khosunga kana jah da pen. Lekha sim ho. Houin jong ha kei ngai poi. Saturday le Sunday bou kai uvin. Chuti tho, chu chu Pathen hou dan hi talou chu la. Pathen amasan, ama gam le achonphatna hol masan. Chuti hi cheng siang, chun kipe be de ti chu la, ale chu chu, hoilang hi de ta. Eiho lungdei a chu Pathen i hou diu ham. Ei Kuki society sunga officer, lentah tah, thupi tah tah ho. Akingol sa, ju le sa, numei chapang kichim vang kati poi. Ginom tah tah, hetthei nampi a da, hetthei hung um ho. A talk show ho, interview achin ho khu ngai tau, ngai u te. Society a panlah dan, ahilou le, akimanchah dan, a houin kei dan, a Bible sim dan, a Sunday school kei dan, min asei soh kei chu. Ale iti dan a amaho chun, houin kai a, khanglai a kinvor a, ahilou le kiloikhomna, Pathen a hou a Bible sim a, ale iti dan a chu officer hi a, ale eiho chu Saturday le Sunday bou, Sunday jong chu nilhah hilou sun. Sunday school, chu bou chu kai ding, tia i kithopi u chu, ale iti dan a kum ijat hitam, iti dan a service khat cha i jih doh lou u ham. I thah vat phat nei ti, achesa ho hi. Themjilna, Christian education um in. Le secular langa um in. Hiche teni chu, hinge amasapen a chun, themjilna school, secular langa chu i lut u angai ahi. Ahinla hiche toh chun aphat hi vettup angai. Tu phat na hin, nu le pa te, tua hi, aphat mo le tua hin, ningkum a chu, tukum, school kaina dia admission bol ijat nom ta diu ham. Ichate admission bol. Ale Sunday school a dingin, 100 khat kum khat a admission kihin bol bol kiti, atam e. Iti diu chu, admission kibolna chu school chapang free mei mei jong chu 3000, 4000, 5000 hi jong chu. Ale Sunday school a, khatvei jong, iti kum tam kasei in, hoitah lekhabu jong na kipe diu ahi in, hijeh chun, lekhabu man na len na ding uvin, lekhabu chu, sumpa kila te hin kichon te hin kipu in tin, chi lekhabu na kilhat diu ahi. 50 ham, 100 hung lhing lou chu. Ahivang chu in pe jou lou u chu. Ale, textbook khat khu ijat man ham. 100, 200, 300, hi jing chu. Notebook, pen. Ale, chapang khat in kum khat na chu textbook ijat ham alut chu. Notebook ijat ham. Sunday school a chu khat bou bou chu. 50 khat na chu kum hung kei a chu. Ale uniform. School a themjil dinga na chate chu akipatna chu uniform a chu 3000, 4000 na chai chu. Uniform jong ajat jat na chohpeh u chu. Oja in hi, Monday nia ading, Tuesday nia, Wednesday ti le na chohpeh u chu. Ale iti dan a Sunday school a tuni chan geiya uniform nikhat a ding kimu jou lou ham. Kisemdoh jou lou ham. Tu phat hin, tukum a hi Sunday school oja khat, Sunday school uniform kisem diu ahi. 300 thum nai kichoi diu ahi, koiham a pe ding. Khatcha um kit lou diu ta chu. Chu jong chu khat bou hi ding. Khatcha um kit talou diu chu. Hijeh chun themjilna apoimo ahi. Apoimo hi eihon aman dan ithem u angai je. Ajeh chu hitobanga hi phat kamu kit lou jong kahepoi. Jing le thai kei jong kathi kahepoi. Ahilou itobang hi di jong akahepoi. Hiti jeh a chu kapohnatna khangdong te lah bou a kisei a jongle akan tapoi. Nu le pa te in jong neokhat ihet them uva ahile I khantou nau hi neo khat beh hung um ding ham tina jal chu. Tun lha hi abona Singzubung a kan sei ding. Themjilna ahin, miching mithem ho, mi khat in aseina chun, Plato kiti in aseina chu ipi asei em. Themjil hi aphat cha a nopsahna le natna, hahsatna, hettheina ahi. Chule tahsa le lhagao jong khantouna um jia ahi. Themjilna chun, i tahsa bou khantouna ding hilou. Tahsa le lhagao a khantouna ati chu. Ale tuni phat a songdoh te i themjil u hi, tahsa jong khangtou talou, lhagao jong khangtou talou, ale hoiche chu i jil u tam. Eiho i chihna, i thepna pau hi, mi dehna bou a i nei khah uve. Mi nuisatna bou a i nei khah uve. Ahilou le society a panlah nom louna i nei khah uve. Akhan abana, natoh ding, ahilou le mun khat a, chi ding thil khat bol ding le, school kai lou hoi kibol vo. Na, ni khat caption le, ka bui de he, 80% khuti khat ta. Hiche lah a chu khantouna um thei lou ding. Department a dinga nikhat na pe ngam lou ahile, phat ong nei sung bou a natoh ding ahile, koi ham inchen ding, koi ham akhangtou ding. Mi jouse buina khat cheh kinei chu la. Kei ka bui phat le langa ho ana ong ding. Langa ho bui phat le langa ho ana ong ding. Kibang lou chu. Ahivanga chu thil khat chu boldoh tange. Tup khat i nei phat le chun chan nei ngai. Hijeh chun, hiche jouse jong hi society khantouna diu i gel angai. Hiche themjilna pa i nei pau hi, themjilna i lutna pau hi, i lungthim bou bou, so, Reverend Solal in, Delhi langa lekha sim ho jong, Assam bou ahung khang e, ati chu na, alung u khang lou, Assam bou ahung potdoh le Assam bou ahung khang e, ati chu. Eiho ipi u hi akhang ahi tadem. Hijeh chun, i themjilna pau hi, tahsa jong khantouna nei u hitin, lhagao lama jong khantouna nei u hite. Khat in asei kit na chun, themjilna hi, mihem chunga Pathen thengsel le bukim sel a akilang tina ahi, kilang tina ahi ati chu. Tuni phat a, na themjilna Pathen kilang kha tam. Na themjilna Pathen akilah nailou ahile, na themjilna mun chu velvet in dih nailou ahi. Abana khat chun, themjilna hi chonchan kisinsah ding le chondihna lama kihilna ahi ati chu la. Ale itina na hi banga themjil a mi jouse, houbung sunga hi, khanglai te lai 90% hi school kai hi chu themjil. Ale 90% themjil ahi ahile chun, hiche lai seina chun themjilna hi chonchan kisinsahna ding le chondihna lam kihilna ahi ati chu la. Achuti le 100 la 90% chu, chuchu ajui ahile, te koi ong sungdoh sung hi itina hiti ding ong. Mi jouse in chonchan them intin, khandan them intin, ijakai them diu ta chu la. Mi 10, 100 la mi 90 chun, mi 10 chu asel jou, apuijang jou mama ahi. Hijeh chun, abul, nu le pa te avei vel vet kit u hitin, kachanu kachapa themjilna hi dih hinam. Eiho in, admission ibolpeh uva, uniform ichohpeh uva, school a isol kichai, ahung pass kha le kipa um e, hijeng kichai. Midang te chun, them a, school kaina jong, jat dang ho chu iga vetna hile chun, a pass a jong le, a class a chu, rank ijat a ham, top one a hung nam. Eiho chu a pass phat phat le kichai hijeng chu. Hiti jeh a chu, nu le pa te jong, chate themjilna hi veu hitin. Aban le, athemjilna hi, amanchah hinam, achihna, athepna hi, amanchah hinam veu te. Abana Sunday school langa jong kahung lut in. Kasei in, Sunday school chu hapta khat a khatvei bou ahi. Hijeh chun, eivang a chu athupi pen ahi. School kaina langa themjilna chu adam sunga kichai ding ahi. Ei chang chu, chule nga nga ihin simsah ho jong chu service mulou ngan hi chu la. Na, atamjo service mulou. Ahilou le atamjo chu Natoh thasetna nei um chu la. Hiche lah a chu genthei tah a asang asang ihin sen u, ihin buipi ho chu atamjo chu eiho dinga kana hung hi kit ji chu. Nu le pa te dinga kana hi kha ji chu. Hiche, chuta jong, ahile alolhing ti taute. Alolhing tah jongle service ahin, official in tah hung hi a jongle, a service nei sunga chu sum le pai tamtah nei le gou anei, min tamtah anei. Ahivang hiche jouse chu athi phat le kichai jing. Amin chu um nante. Ahivang chu ama dinga chu akana um talou chu. Alhagao a dinga chu. Ama chu doctorate na hi in. Vangam a jong thupi tah na kitung inte ti hi tau. Kitung hi ve ta. Ahile le, meidil a nalut jongle, neokhat beh concession um inte ti hi tau. Um dih lou ding chu. ABC helou toh kibang thotho ding ahi athi phat le. Hiche a dinga ban chu kum 70, 80 a dinga chu thi didi a ipan uva, ha bol a ikibol uva ahile. Ahile Sunday school. Bible kiti hi Pathen thu ahin, hiche hi Christian khat in asim lou le ahet louva khohtah thil ahi. Na, Bible kiti hi. Hijeh chun Pathen thu hetna, tahsa le lhagao hinkhoa, Pathen thu toh kitoh a, Pathen deilama hin a, hichea kona chu tahsa le lhagao hinkho kisemtup theina ding ahi. Hiche chu ipi ham apoimo pen chu Sunday school ahi. Kibulphuna ding chu Sunday school ahi. Christian khat hina jal a chu Pathen thu chu simlou poimo tah ahi, hetlou poimo ahi. Ahile, eiho jouse hi Pathen thu sim le jil a ikalson theilou chu. Pathen jal chun, pastor pa khat inei tauvin. Ahile, Bible sim lai, nungah Hoilhing inei uvin, Paomilal inei uvin. Ahile, adang jouse kiche thei talou chu la. Ahivanga chu, adang jouse, college a, institution a iche theilou vang uva chu, adang jouse, Bible isim theinau, Pathen thu ihet theinau, abulpi pen chu Sunday school. Tuni phat na, keiya pat chunglang ti tan kate, keiya pat chunglang ti da tan kate, chulai a tou hoa pat chunglang hi. Ipi ati ahile, achondan, akhandan. Ahile, tunia sei ngailou, kihi ham. Nu le pa kana kihi ham. Abul Sunday school akibulphuna adihlou ji. Sunday school hoitah a hung kipuilou ji. Ipi dinga nu le pa ten chuchu ikhohsah lou u ham. Koi ham, achanu, achapa, lampi pam la kham ding dong, on ding dung hanang hin akipah ding. Koi i um diu ham, i um lou diu hi. Ahivanga chuchu semtupna dinga chu pan ilah nom lou. Hijeh chun, nu le pa te hon, thah vet kit u hitin. Tu kasei tan, laiya tou hoa pat chunglang ho chu, aphat chu, chuchu, ati chun koi tau hite. Tua ahung khangtou ding ho. Ale, ai, achunga ho jong chu tia bang ho ko ti di he, iti diu ham. Chuti lou ding. Khantou ding idei a, thil khat khel inge nati a, nagel a hile, nakhang a nakhel lou a hile, mi ding ingansi hi. Icha Sunday school a kai nom lou a hile, kijep nom lou chu. Kiphoh nom lou chu. Sunday school a, oja hon, ahin jep ma le, abang khat chu kalunghang kit chu. Le school kai a, ache lou a khu, jep lou phoh lou um hi ve ta chun. Ipi dinga school nache lou ham. Ipi dinga nakhel lou ham. Le, oja hon ahin vo le. Namit mo ja mi nathip na ja navo hi chun natiu chu. Chuchu hoilai a chu ithemjil nau chu adih na dem, adih mong na dem. Ithemjil sah nau chu adih mong na dem. Hijeh chun ngailut um tah. Amasapen in nu le pa te hon, ichate ho hi themjilna, tahsa le lhagao lam a themjilna hi vettoh peh utin. Tahsa chihna themna ajilna ho, itosot bang uva hin Sunday school a tosot nate. Chutile, tua hung tou ho sese hi, Sunday school hoitah in, Sunday school a ana kibulphu henlang. Hile, tuni phat na hin, khat dong chu, Pathen thu in sei o, asei jeng thei ding ahi. Tuni phat na nu le pa te, kanuisat man ahipoi, atamjo taona mang thei lou jong um chu, taona mang ngam lou jong. Ale tua chapang ho khu Pathen jal in kum khat kum ni Sunday school jong che tauve. Chapang neo ho taona mang ding kol a chu. Tao thei ta chu, ga isap tao. Sunday school a hung kibulphu, hung kipui khang le, akipui khang lou, akikhit dan chu. Pathen thusei ho, pastor, evangelist ho, ahoulimna angai jongle, ahung kibulphuna chu Sunday school hi thotho ahi. Kaneo lai Sunday school kana kai, ka oja hon hitin eini tilkhou uvin, atiu chu o. Hijeh chun, nu le pa te hon, Sunday school jong khohsah ute. Achaina langa dinga Bible ithupiu khatvei simlhahna hi nei kating. Second Corinth bung 5, chang 17. Hijeh chun koi hile Christa a um a chu akisemthah thah ahi. Alui chengse chu amanggam a ahitai, veuvin athah ahitai, athutheng isim u Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin. Kisemthah thudol vang hilang chun isei tauvin, alui chengse chu amanggam a ahitai, veuvin athah ahitai. Alui ho jouse chu aman a athah ahi, chu akikhel, akikhel tina hi chu. Na, kikhel. Hijeh chun, tuni phat na hin, songdoh khosung houbung, nu le pa te, khangdong te hon jong, ihinkho che dan ho, achesa ho veu hitin. Adihlou, ahoilou, aphalou ho jouse chu peimang u hitin, athah ahin. Kum thah iman u toh kilhon ahin. Thil thah khat beh boldoh ding le pudoh ding, hinkho thah mang dingin Pakai min in tepna kahin nei je. Society jong sempha u hite, semhoi u hite, khantousah u hite. Kasei banga chun, khosung houbung sung khantouna dinga, kei kapoimoi ti pa hi, lung uva kikoi cheh u hite, ti hi, nu le pa te ho, achaina a ikitepna nom u ahin, ngailut val jeh uva kasei ahi. Kei sei dinga vang chu lom ahipoi. Hichu hi, miching mithem tah tah ho, degree nei hon sei hen ahile chun, ngailut ma um ding ahi. Kei ima hilou class 10 jong pass lou pa in kasei chu. Kapohnat jeh a kasei ahi. Date 5 January, khangdong ho maicham kibol khu amin a kibol ahipoi. Hichu jouse taona toh kha vision kinei a kibol ahi. Khangdong te hi kiseh a Pakai kom ibel lou uva ahile, kiledoh talou ding ahi ti chu kimu ahi. Hijeh a chu kigong ahi. Eivang nu le pa ten ahet them kit lou dan chu. Khangdong tia, inop thah kit u ta chu. Nachanu nachapa ahoi ding, aphat ding nadei le, chukhun pan ha le. Asim beiya chu mo hoi ding, mo phat ding hilou ahi. Khangdong ten kahin tu ho hi athah, athah ngan ahi. Asi aphang chu kahet lou ahi, athah ngan ahi. Eivang nu le pa te, khangdong te kahin tu ho nachei gam u ta chu. Hiti jeh a chu nangho in kalampi u hi nei komu pi diu angai. Hiti jeh a chun, amasapen nangma chihna thepna, nachate ho hi nei lamkai got uva le, nei jo lou diu ahi. Hijeh chun Pakai thahatna toh thu a, taona toh thu a pan la dingin Pakai min in ikitem uvin. Hijeh chun January date 5 khangdong ho maicham a jong hin, nu le pa te, pan nasatah in lau hitin, ichate diuva hin, mitlhi sengin, chinkhut a khun tao khom ute. Ti hi Pakai min a ikitepna u ahin. Kon ijat hem chini khut a khun, hey, kachanu chu school kai ding hi in alou thei lou, school kai ding, keiho kache diu ahi, atama itam kit diu ta chu me. Hoijo chu thupi ham, kholanga nikhat absent a, sum absent fine 1000 pe tang. Ale, langa Pakai anga nataona ocheng khat. Hiche chu ga gelto in lang. Langa tao ho chu Pathen in, ei, phatthei hin boh hen lang. Nang langa 1000 nina, 100 nina chu school kai chin. Hoijo chu nadei jo am? Hichepa jong hi vet kah u hite. Kasei banga chun, eiho ibuipiu hi, tutua ibuipiu hi, kum 70, 80 a ding bou ibuipiu ahi. Chusanga chun, atonsot ding pa hi buipiu te. Sum le pai holna jong, sum le pai kamu nai, kabol thei nai, kaching nai, tin mo bol pou hite. Ahung lhung ding veu hite. Tuni phat a khovel a hin, thilsoh ho hi veuvin. Ipi jeh a ama chunga khu tabang thilsoh ahi tia. Khulin, ajeh na matdoh chet ding ahi. Ale, ipi dinga ikhosung uva hi, hibanga kingailutna lhasam ahi dem. Khulin, ajeh na hetdoh ding ahi. Ale, ipi dinga ka insunga hi lhepna hitabang hi, ele vangsetna lhung lhung jing ahi dem. Khulin, ajeh na het ding ahi. Ikhul kha lou ahi. Ipi dinga houbung sung chomcha khat, lhagum ham khat secretary kan tua chu houbung lhahsamna ajeh hoitah kahet chu. Total income chu lakh 2 le ti lah hi chu. Na. Ale Christmas ding kona chu total income chu lakh 1 le keh. Gancha khat khat kai pi chu na. Ale kum khat sunga houbunga chu lakh 2 le ti lah hi chu. Chuchu ipi dinga houbung sunga chu hibanga chu houbung chu chaga tah a um ham, genthei tah a um ham. Pathen in iphattheiboh nau, service nei hon jong soma pe talou. Natong hon jong soma pe talou. Chuchu houbung sung chu adangchah lou a, agilkel lou a, ipi ti ta ding. Soma khat lut lou jeh a houbung lhasam ahi. Houbung lamkai ho ngoh hih uvin. Houbung kiloikhomna khat hi a chu sum poimo ahi. Hiche bol ho jong hi sum umlou, ahivanga chu kitao a, nute ho koma kitao a, jakhat jani kidong khom a, kicho lele a, kibol lele hi chu. Hiche tobang chu, soma khat pe dinga lom ho Pathen a ipeh uva ahile chun, hiche chu ipi bol a kilunggim ding ham. Ahile kum lhun kipaman ho khat dinga chu houbung lamkai kilhoh sei in chu. Ipi jeh ham. Nangin Pakai a peh dinga lom napeh talou jeh ahi. Ken kapeh talou jeh a chu. Nanga dinga chun, aphatmo le nanga dinga chun, asena jong umlou maithei ahi nai. Ahivanga ikiloikhom nau, ikeikhom nau, ikiloikhom nau apipen, houbung chu boipha ahitai. Sum le pai lhahsam jeh a chu, head deacon pa in, camp crusade nei u hite, lhagao mangthai huhdoh ding ngaito te, ti jong le chu sum le pai umlou le chu hithei talou ahi. Hijeh chun, nu le pa te ho, khangdong te ho, Pakai mina ikitep nom u chu, houbung khantouna ding, ikiloikhom nau hoina ding, iphattheina ding uva hin, soma khat jong hi kitah tan piu te. Tuni phat a soma khat, lhakhat na 10,000 namu na, 100, 1,000 napeh lou chu, houbung chu eichu vaicha dih ponte. Ahivanga ahung le hung ding chu, akit phat le, 20,000 mu jongle chu nakiman na lhing talou ding ahi. Hijeh chun, ngailut umtah houbung mite hon, tukum kum thah ahi toh kilhon a hin, houbung lamkai ho, hangsan tah a Pathen natoh uva, houbung khantouna ding, lhagao mangthai huhdohna na atoh theina ding ahi, nangin chan loupi tah nanei e. Hijeh chun, peh dinga lom ho jong, lungthim seh le, kitah tah le, dihtah in pe in. Pathen in phattheina boh ding ahi. Pathen in phattheina boh phat le, sum le pai phattheina boh phat le, ipi dinga, mi koma khut idoh ding u ham. Khanglaite koma khatvei kasei tan, tua hin, houbung sung uva hin, officer, IAS, IPS officer thum tobang kinai le, tukhoh tah mi koma kitao tao ta ding. IAS, IPS officer mi khat mi chun, lhakhat le 50,000, ahilou le 10,000, 20,000 toh, ahilou le, kum khat a chun hiche bol ding, lakh 2 toh hin pe doh le, ama ding imacha hitalou pi chu la. Ahivang chu houbung a te chu na lentah a tohdoh thei chu me. Hiche na dinga chun, nu le pa te, khangdong ho themjilna hi veu tin, khangdong hon jong, ka themjilna hi, kei a ding bou a, ka kijil ahi nati ahile, na engsetna ahile, na engsetna chu na mah thah ding ahi. Ka chihna, ka themna, ka jilna ho hi, ka insung, khosung, society a, ka pohdoh ding, ka manchah ding ahi tia, pan na lah tile, hiche jouse chun na hin belap peh a, mi lolhing na hi ding ahi. Service nei jouse mi lolhing ahipoi. Ti hi seidoh nom ahin, nu le pa ten, na chate officer ngan ahi jeh a chun, minu mipa lolhing kahi na sim kah le, dihlou ding ahi. Minu mipa lolhing na hina dinga chun, na chate ho hi, Pakai lampi a na puilut pa bou chu, chuchu mi lolhing na hina hi ding ahi. Ti chu, tuni phat na hin. Ka puna jeh a chu kasei ma chu singju banga kan ban le chom ahin, ijui le ijui lou chu ken kahe tapoi. Ahinla ka puna na le, Pathen in eihetsah khamkham chu, khosung vengsung semtup theina ding, eiho hinkho semtup theina dinga kahin sei ahi. Na kilah le, na vangse lou ding ahi. Na kilah lou ahile, ka vangse lou ding ahi. Na kilah le, kati banga chun, chuchu eiho in kilhei khan u hite. Ijui le ijui lou chu eiho kin ahitai. Achaina, ka thuchaina dinga hin, Christmas a speaker pa in, na thusei angai e. Le tuni phat na hin na phatchompi thei kidang le akihen ati o. Na, pastor khat le, pastor pa thusei angai dan chu. Kichai. Hijeh chun, tu chunga kei jong kasei hi phatmo le chun, khat tou chun, mai khat na na chu, jou le jachat te angai e, jong na mo ti mai thei u hi. Phatchomna dinga i ngaidoh lou le va angai e va ti pou te. Phatchomna ding khat beh vang nei u te ti chu, kitep nau hin tin. Tuchung thupi kasei ma chu jing ha kadin talou ding hijeh chun, hitobang phat mantam tah a eihin konga houbung lamkai ho ahi, chutah lamkai ho chunga kipa thu kaphongin, chutah jongle kei ima hilou, kei thusei, chutah jongle Pathen jal a, Pathen thu ngai dinga, cho le nanga hung pan hin la a, Pakai angsunga, Pakai angsung hin bel, nu le pa khangdong ho jouse chung cheh uva kipa thu kaphongin. Hiche chung chuna, Christmas a pat na, tuni lha chan geiya, speaker teni kei kahin, Hedikan lui pa ahi, Pa Thanghao ahi. Keini chunga thilpha hin bol, nu le pa, khangdong, chuta jongle society, chuta jongle mimal a, hitabanga thilpha hin bol ho jouse na chung cheh uva, keiman jong kipa thu kahin phongin, tuni lhah chang geiya thilpha eibolpeh ho jouse chunga, keinin jong kipa thu kahin phongin, Pathen in malama jong, hitabanga thilpha bol dingin, lungthim tha napeh jing hen lang, thilpha bol jou jom jing uvin ti hi, Pakai koma, Pakai mina ikitepna u ahi. Tu chu ikimanchahna sung sese uva, deitah lut vala seikhel seival lunghanna thei, isei khah ho um a le, Pakai min in kingaidam ute. Ahinla, Pathen thu toh kitoh a jui dinga isei khah ho um a le, thupi a kisei bangin mithah kikhelna a nei u hite. Ti chu speaker kahina a kasei ahin. Houbung secretary phat chomcha kahin pohna sunga, nu le pa te abang khat chu kache a sum kasuh a, lou le pi ham tamtah um ahi, ilunghan nau jong tamtah um ding katahsan e. Hijeh chun um kha hijongle Pakai min in nei ngaidam uvin. Ti chu, nakom uva ngaidam kahin thum ahin tin. Kaphat, Pathen in, Christian ti kana pana tuni chan eipui jal a, Pathen thangvahna hin nei kate, Pathen thangvah ute. Thangvah dinga lou, vahchoi dinga lou, kadinga nitina kikhel ti neilou, hin jing Pathen. Hepa, hitia mi, nacha chonse, hahlou lhasam pen hijongleng, na anga kana taonte nangman nei ngaipeh a. Vannoi boina hahsatna, thina thei lah a kalenna a jong nangman, katahsa kahinkho nangman nei venpeh a. Na anga kataona nangman nei ngaipeh a. Phat khat na pat a, aban, aban a hung chal a. Tuni lhah phat chan gei nangman, dama nangman. Amun nei lhutna, nahinna thu, tahsa le lhagao kihoulim thei a, phat jong ajona nangman nei chansah jing namin loupi kathangvah e. Hepa, nahinna thu, mun thum, mun li kahin sei tan. Hiche sunga hin Pakai. Kahoubung sung uva, ahilou le kakhosung uva, ipi ham namanchah nom Pakai. Thu kisei nangman, nei seidoh sah ho hi, keima chihna thepna kasei ahipoi Pa. Na anga kataona, nangman neipeh ahi jeh chun. Kathusei doh ho, nangman nei seidoh sah ho hi, athon in kilesah lou jeng in lang. Hiche ho hin Pakai, kakhosung le kahoubung sung uva na ahin toh a. Pakai, nangma a kona kisemthahna kanei uva, kikhelna kanei uva, ka society u, ahilou le kakhosung u, kahoubung sung u khantouna, machalna ahi theina dingin, nangma nathu ho phattheiboh dingin neihin kataovin. Ahin ngailha, kasopite cheng jong Pakai, kangai uva, ajah uva, kichai jing hilouvin. Tulha thu kisei, hichea thu kisei hi ipi ham, lunga gel a. Tohga khat beh suh a, ahung lhung kit ding. Kum 2024. Kum thah kalim teng le, Pakai na angsunga, o, keima in jong. Hichea, hiche phatna, Pakai thu, hiche kajah a kona chun, hiche phatchomna kanei. Khantouna kanei e ti, o chan kajah uva. Chutah kakiloikhomna uva, akikhel kamu theina ding uvin. Nathu hi phattheiboh dingin neihin kataove. Ahin seidoh pa nacha jong Pakai, nalungdei lou kasei khah ma le nangman nei ngaidam in. Kasei khah ho jouse, kakhosung u, kahoubung sung u, keima tahsa, keima lhagao, khantouna le, machalna le, kisemphatna le, kisemhoina, kikhelna a dingin phatthei neiboh pui in ta, chunga enga le Pakai Jesu Christa min panin neihin katao jong ahi. Amen.